Mon ta' èghâbây dâri soka. Ma' la dhâddhi lampu. Yo. Yo, yo. Mari. Dai, Din. Orèng binè', orèng binè' rèya èkaghâbây dâri tolang roso', ma' la dhâddhi bhâreng è dâlem odi'. Bânnè èkaghâbây dâri cèthak, ma' la dhâddhi pamimpin. Bân ta' èkaghâbây dâri soko, ma' la èghâbây, ma' la dhâddhi babu. Engko' bân kakè rèya salèng nyamporna'aghi bân salèng alatè. Begitu. Filosofi jâ, Bos. Sèng kadhâng lakè ka binè ro pas èghâbây sokona kadhâng, yâ mon lakè sè tako' ka binè ro, binèna pas dhâddhi cèthak. Dhâddhi ta' equal, ta' setara sebagaimana tugas masing-masing. Sè mabhidhâ rèng lakè bân rèng binè' rè kan krokèng polana rèng binè' lahir bân bisa nyosoè kan. Rèng lakè krokèng polana bisa sè bâdâ neng barisan adâ' ketika dhâddhi imam sholat, ya kan? Secara hak, tanggung jawab, dan kewajiban sama saja, mereka equal. Oke?